Сегодня перед центральной мечетью села Алхан-Юрт многолюдно. О прощении виновника пришли просить практически всем миром. Здесь на примирении собрались несколько сот человек, среди них известные богословы и старейшины села. Первым, попросив разрешения, слово взял Арби Хабзиев, кадий Курчалойского района. Он представляет виновную сторону. ХӀара болх хилчахьана сингаттамо хьовзийна, гатдина. Шуна хьалха юьхьӀаьржа а долуш, бехке а долуш, хатӀе а долуш, шу юьхье дохучу хенахь иштта даьхкина вай. Дехар дара вай Делан а дуьхьа, элчанна а дуьхьа, вешан устазийн, эвлаяийн а дуьхьа. Гечдахьара, къинтӀера довлахьара, юьхь яхьара. Дала шуна диканца бекхам а бойла. Прощение кровника считается присущим истинному мусульманину и имеет особое значение в религии. О ценности и значимости отказа от кровной мести рассказали и присутствующие здесь богословы. Тахана шайн гӀийлалла а яхьаш, хӀокху нахана хьалха шайн карах и болх хилар бахьана долуш, охьатаьӀна долуш, хьастаделла долуш тӀедаьхкина шу. Пайхамар, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, дехха къамел дой, пайхамар олу: «إن لم يكن غضب علي فلا أبالي». Везан Дела, ахь суна тӀехь леладойтуш долу хӀума хьо оьгӀазвахана лелош дацахь, хӀумма дац хьуна шена олий, оццул ша балехь волуш а пайхамар. Тахана хӀокху нахана шайга велла волуш волу саг оьгӀазлонца, хӀуьттаренца, гамонца аша дина доцуш долчу хӀуманна Делан дуьхьа кхара гечдо, Делан дуьхьа хьош къинтӀера а бовла. 25 января в результате аварии на перекрёстке федеральной трассы М-29 рядом с селением Чечен-Аул, который в народе называемый Советским перекрёстком, столкнулись два автомобиля. Водитель «Приоры», 32-летний Магомед Алибеков, погиб. У него остались трое детей, два сына и дочь. Но с сегодняшнего дня вражде Алибековых и Ахмаровых пришёл конец, а совместная молитва укрепила согласие между ними. С этого дня из жизни обеих семей уйдут страх и тревога за близких людей. Фатима Магомедшарипова, Ахмед Джабраилов, Мурат Эльбукаев и Дани Хавхаров. Новости.